Já, velkomin að Rauða borðinu á Samstöðinu, klukkan 8, þá það fréttir, hjá mér Laufey Líndal og Sigurjón Magnús. Við byrjum ofta á nýri könnun þegar Maskína eða Gallup sendi frá sér könnun og Maskína sendi frá sér könnun núna rétt áðan. Já. Og það svona ákveðin tíðindi í því, það kannski helst að miðflokkurinn mælist hærri heldur en sjálfstæðisflokkurinn. Já. Sem veldur ekki gleði í Valhöll. Já, hann sækir bæði til sjálfstæðisflokksins og Viðreisnar sínist með ekki. Sem hann sækir... Já, miðflokkurinn, hann, að því að Viðreist fyrir alltaf niður svolítið. Já. Og sjálfstæðisflokkurinn líka, þannig sem svona... Já, svona eilítið. En segðu mér þá, hvað segir Samfylkinguna þarna uppi? Þetta óbreytt frá því í síðustu mánuði. Já, Maskínu, hún mælist alltaf, ég held að hún mælist alltaf aðeins hærri hjá Gallup. Það svona eitthvað svona... Ég segi þetta mikla fylgjar eiginlega bara festast þarna, hún er... Já, búið að vera þarna frá kosningum. Já. Mjög fljótlega að reisa upp. Og það nú ekki ennþá mánuður frá kosningum, það svona rétt hæft ár. En í október og nóvember í fyrra, þá var, tökullans októberkönnun Maskínu í fyrra, að þá meldist miðflokkur líka með 70%. Og þá var sjálfstæðisflokkurinn með 13,7%. Við heyrðist það svolítið í fréttaflutningi að þessu, að þetta væri eitthvað sem hefur aldrei gerst áður og aldrei sést. Það er ekki alveg rétt. Mér fannst einhvern veginn, þegar við viðtalið við Eirík Bergmann þetta væri eins og þetta væri mjög mikil tíðindi. Þetta er og þá var Viðreisn með 13,8, 0,1% yfir sjálfstæðisflokknum. Við fjöllum nú þetta fyrir, þá var sjálfstæðisflokkurinn 4. stærsti flokkurinn í könnun, en núna er hann 3. stærsti. Mér finnst annað sem að með bæði Píratarnir og VG eru alveg við 5% mörkin. Ég man ekki eftir að séu báðu í svona ofarlega og ég man ekki eftir að séu bara Viðreist, Vinstri græn með 4,8. Bara ekki 1,5 ár. Þetta er bara einu skekkjumarka hjá þeim. Já, þeir getur verið inni með manni sem að mér finnst svona, ef við myndum raða saman annars við svona meðbyr sem að miðflokkurinn hefur og að þessi litlu flokkar fyrir utan sjálfstæðisflokkinn eru að bæta við sig, að þá finnst mér það svona benda til að það kannski að verða til eitthvað svona óánægja með ríkisstjórnina. Við höfum haft hana óvenju í góðu standi. Viðreisn er þarna einum manni. Já, ég setti inn þarna þingmannafjöldan eins og ég gerir stundum. Og þá var þetta 21 þingmaður á Samfylkinguna sem er +6 og 13 þingmenn á miðflokkinn sem er +5. Þannig að þeir eru að vinna saman hann 11 þingmenn og þeir sækja þá fyrst og fremst til Flokks fólksins sem er að tapa 6 þingmannum, maður er með 4 og sjálfstæðisflokkurinn 3 tapar. En ég ætla aðeins að segja eitt varðandi þetta, því að bæði Píratar og VG eru svona nálægt 5% þröskuldurum. Þá myndi ég telja að svona ef þetta héldi áfram, farmfyrr sem horfir og svona, sem við kannski gerir aldrei, að þá myndi einhver af þessu flokku fara að detta inn og þá fækkar aðeins í þingmennunum að því að það er eiginlega allir flokkarnir með fleiri þingmenn heldur en nemur fylgið þeirra vegna þess að það er að tapast þarna 13% fylgi. En svo verður að hafa eitt í huga að lýðræðisflokkurinn sem er svona hægri flokkur, hann er ekki þarna með. Samanlagt fylgi sjálfstæðisflokks og miðflokks eru þarna 32,6 held ég, sem er svona ekkert að hæðsta sem hefur verið. Yfirleitt er þessi flokkar svona í kringu 30% samanlagt. Þannig að þetta er ekki svona stór hægri sveifla í sjálfu sér. Frekar heldur en áður að miðflokkurinn sækir bara á sjálfstæðisflokkinn. En þetta hlýtur að vera kallað okkur að neyðarfundi í Valhöll. Það heldur að vera. Áður er flytja, þau eru bara áður er búin að selja ofan að sér þegar það drífa. Nei, og svo er það líka með Flokk fólksins, þetta er alveg mælist endar alltaf illa í könnunum, en þetta er svolítið mikið illa, sko. Og ég veit að því að þau eru nýbúin að ná í gegn, sko, sína helstu málum. Þetta hefur náttúrulega ekki komið inn í þessa könnun. Það er margt sem er ekki komið inn í þessa könnun sem að kannski, til dæmis öll þessi læti með SB og fleira. Það er ekki inn í þessu og svo erum við svolítið langt frá kosningum, það er enginn að tala kosningar. Þannig að fólk er að svara svona með temmilega hálfum hug, sko. Er þetta ekki líka bara í samhengi við svolítið, Kristrún hefur mælst með mikið traust
Já, hún er í stuði. Já, akkurat. Þannig að það er náttúrulega þetta fylgi samfylkingarna sem greinilega eykst. Já, það er eins og með miðflokkina fyrir árið síðan þá var það með 17% fylgi og svo voru kosningar og svo þegar það var komið fram að vori að þá var það komin undir 10%. Þannig að þetta er alveg bara upp og niður á þeim. Þetta er alltaf svolítið rókjant. En herðu, Kristrún er sóknarmaður. Já, aðal fréttin í útlöndum er að lag út eða hvort það var lekið, ég veit ekki, að Bandaríkjamenn var að setja saman friðarplan svipuðum nótum og var gert á Gaza. Gerðu friðarplan í einhverju leyti í svona samvinnu við Rússa eða það sem töldu að Rússar getu samþykkt sem alltaf reka ofan í kokið á Úkraínumönnum. Það er ekki komið alveg fram þessi punktar, þetta eru 28 punktar ef ég maður rétt. Það er ekki komið fram en það er í þessu að Rússar munu fá allt Donbass hérað og það er ekki bara það sem eru búnir að vinna og úkraínski herinn verður trimmaður niður þannig að verður svona varnarher, ekki árásarher og ýmislega svona ákvæði og þetta virðist vera byggt á því að Bandaríkjamenn Pétur hefur allar svona hugdetta sem að Trump færi eða vegna þess að Putin gat sannfært hann eitthvað, þetta lítur að vera byggt á okkur mati á stöðunni á vígvellinum að ef það er ekki samið fljótlega þá verður bara samningsstaðan verri fyrir Úkraínu. Þetta er það sem að Trump sagði þarna síðla vetrar þegar hann var að reyna að þröngu svo ofan í hann. Aftur sagði hann þetta í sumar þegar hann reyndi að þröngu ofan í hann en hann hefur alltaf rakist tilbaka vegna þess að Úkraínumenn hafi fengið eitthvað stuðning frá Evrópu. Þannig að svona vangaveltir ákvörður er að gera þetta núna á þessu stígi. Kannski er það vegna þess að þessi hugmyndum að Evrópa myndi koma og safna peningum til að kaupa hergögn frá Bandaríkjunum til þess að halda stríðinu áfram og einhvern veginn taka yfir stuðningi sem að Bandaríkjamenn hafa. Það er náttúrulega gríðalegu stuðningur sem að Úkraína þarf bara til þess að halda bara ríkinu gangandi, halda bara opinberri þjónustu gangandi. Að kannski er það bara ekki að ganga upp og þess vegna telja Bandaríkjamenn að sé hægt að fá Úkraínumenn til að samþykkja þetta. Ég bara svolítið veðja á sterka hestinn, er það ekki svolítið pælingin? Að veðja á sterkari aðilann í til þess að þröngva í gegn einhverjum samningum. Já. Virkar þannig sko? Það er eitt sjónarmið að sko, Úkraína hafi raunverulega ekki samningsstöðu. Ég muni að þeirra í þessu fræga fundi sem var síðla vetrar þegar Trump sagði við Zelenski þú hefur bara engin spil á hendi og það er alltaf sjónarmið sem hafa verið að sé ég meina Vesturlönd hafa gert hvað þau geta til þess að stýða við þetta en samt er ekki að nást árangur. Ég er bara eins og badd sko, sá vondi, hann á ekki að sigra sko. Hann er að sigra á Gaza til dæmis. Já, ég veit það, ég er ekki einmitt. Og víðar sem að þetta er svona allar á þá sem að ekki tafa til sakunni. En þeir sem að eru að tala fyrir að því að verða að stoppa þetta horfa náttúrulega upp á að staða Úkraínu bara versnar og versnar og versnar. Það er nokkra fréttir úr evrópskum miðlum hvernig er verið að taka. Það er fyrst frá frönsku blaði þar sem að kemur fram að menn hafi ekki búist við þessu. Þetta hafi komið á óvart að þetta væri í gangi. Síðan er ítalska pressan, hún tekur það fram að Zelenski segist alltaf að ræða við Trump og þannig er það náttúrulega alltaf. Hann er ekki stöður þess að slá þess á borðinu. En það fylgir hins vegar að þetta sé fáránlegt tilboð fylgir með frá Úkraínumönnum og það sama máttu heyra í Guardian þar sem að þeir voru að tala að þetta væri algjörlega absúrt tilboð og óásættanlegt. En það á eftir að koma í ljós því að einn valkosturinn er að bara halda stríðinu áfram og það er að versna alltaf. Það er augljóslega loftvarnir Úkraínumanna að halda síður og það er orðið þetta er að vera svipað og í Gaza. Við erum að fá tölur að það hafi 25 dáið í gær og þar af undir göttunum. Þannig að
Þetta vont. Og talandi hérna Gaza, þá hérna frétt frá Al Jazeera. Þar er friðar hérna stefna Trump, en það dóu 30 samt að Ísraelsmenn halda áfram loftrásum. Herðu, það hérna... En það vopnalið, það ekki? Með þessum hætti. Það eru fleiri sem að deyja af Gaza á hverjum degi heldur í Úkraínu. Það er kallað stríð í Úkraínu. Það er kallað vopnalið á Gaza. Herðu, það er hérna Íslendingar fengu létt taugafall hérna á þriðjudaginn út af ESB. Og ég ætla að taka hérna mynd sem að birtist reyndar víðar, hérna, sem er tekin í stjórnarráðinu, þar sem að Kristrún Frostadóttir er að tala við Úrsulu von der Leyen í símann, og þetta er mynd sem er tekin af starfsmanni ráðuneytisins. Þetta Illugi Jökulsson var að fjalla þetta á Facebook og gerði það ágætlega. Hann var að vitna í viðtal sem var hér í gær við Gunnar V. Andrésson sem var að tala framtíð fréttaljósmynd á Íslandi. Það er verið að hverfa, þetta var allt saman aðsendað myndir og eitthvað fleira. Og þessi mynd birtist mjög víða, aðsend mynd, uppstilt myndir umverulega, tekin af hagsmunaaðila og hefur þar eiginlega ekkert gildi sem fréttamynd. Nei. En manstu í gær að það sem þú skrifa varstu ekki að tala að hann var að skrifa með penna störi. Það var nákvæmlega sama myndin, sko, að er Kristrún eiginlega endurtaka það sem að birtist í norsku blöðunum í gær. Það sem hann var að hún er hort á fréttatímanum í gær. að sé hvað það var smátt ég er svona mynd af mér. Og málið og skilaboðin í báðum er eiginlega sama, sko, það er svona full alvara Íslands og Noregs og svona einhver svona tótt frá Evrópu að svona að biðja fólk að taka þessu með ró, að þetta sé kannski ekki eins alvarlegt og það var. Og það kom svolítið fram með að það var í fréttunum á RÚV, þá voru þau með myndir þar sem að Þorgerður Katrín var á fundi í höfuðstöðum Evrópusambandsins og þar var örlítið svona, eða var svona gefið færi á því að fréttamenn köstuðu ykkur spurningum til þeirra og þar var, ég held hann heiti Valdís Dombrovskis sem að tjáði sig þar og hann var að segja að þetta væri algjörlega sérstakt mál, það væri ekki þetta búast við neinu svona í framhaldinu og þannig að það var eiginlega eins og að viðbrögð Íslendinga og Normanna væru að skila svona þeim árangri að Evrópusambandið ætlaði að vera stiltara. Já, ekki láta svona aftur. Nei, hérna er frétt frá Vísi, það sem að Þorgerður Katrín er að segja að það sem er sem möguleiki á því að vera stitt í annan endan. Þetta eru, það er heimild á að setja svona tolla út frá öryggisjónarmiðum, en það er takmarkað og verður að vera takmarkaðan tíma. Og ég held að þau hafi sett svona hámarkstíma sem er 3 ára á þessu. Þannig hún er að tala að þau séu kannski til að skoða að gera minna að þessu. Já, hún er búin að vera svolítið herská í þessum máli. Já, en við höfum nú verið að benda á það hér að þetta er ekki skaði fyrir fyrirtækin. Því að ef að dæmi gengur upp að tollarnir leiða til hækkunar á verði, hugmyndin er svo að hækka verð á járnblendi frá Póllandi, Frakklandi og Slóvakíu og kannski Spáni. Ef að það tekst að þá mun innflutningurinn héðan og frá Noregi líka hækka, þannig að fyrirtækin í Noregi og Íslandi munu ekki tapa peningum á þessu. Þannig að sömuleyti hefur þetta verið svona stormur í vatnsglasi held ég. En þetta hins vegar gefur svolítið tón að ef að menn eru byrjað að beita svona tollum og það hérna er frétt frá Vísi, þar sem að Kristrún er að segja þessi möguleiki að setja verndaraðgerðir að íhuga að setja jöfnunartolla á innflutt kísilmálm. Þetta er það sem að Bakki hefur verið að biðja um. Bakki framleiðir kísilmálm og segir að íslensku álverin kaupi ódýrara innflutt og er að biðja um svona vernd fyrir íslenskan iðnað, að íslensku álverin verði neydd til þess að kaupa Bakka. Og þarna verið þú verið að pæla í því. Herðu, meira af sambarlegu, það er hérna formaður Framsóknarflokksins. Hann vill svara með því að setja hærri tolla á mat. Á matvæli, já. Veistu hvað vitið því? Hann fær ekki góð viðbrögð. Hvar? Í þeim sem eru búin að tjá sig um þetta. Já. Þetta sé svona
svolítið fúlegg í teibusinnas. Já, að við ættum að fara í tollastríði við Evrópusambandið. Já. Hljómar ekki spennandi? Nei, það hljómar mjög óspennandi, sko. Ég veit ekki með stjórnarandstöðuna, hún tók þessu máli svolítið að rosalegri festu. Já. Tók bara allar skaut úr öllum hlaupunum. Já. Ég held að ég eftir elda stíla, sko. Já. En svo getur það náttúrulega verið að sumir eru bara móðgæðir og telja móðgun vera gulls í gildi. Að ef að þú móðgað mig, þá muna það ævi langt. Herðu, hérna er frétt frá Deva sem er eiginlega sko frétt frá Vísi. Hún skrifaði grein um þetta, hún Margrét, skrifaði grein á Vísi. Hún var að rifja upp eitthvað þegar hún var að flytja eitthvað út eða inn frá Hollandi og verður þá spyrja hvernig tollarnir væru og það verður svona fyrir Evrópuríkin og hún segir, já, við erum í Evrópu, nei, þeir eru ekki okkar Evrópu, sem er náttúrulega bara svona eðlilegt svar, að þú ert ekki í Evrópusambandinu, að ég átti við það í Evrópu, stundum er talað um Evrópu eins og Evrópusambandið, en við erum ekki þar, þannig að þetta mál gaus upp svona til að sýna eitthvað, ég veit ekki. Nei. Hún er kannski á því að við höfum að ganga í Evrópusambandið, hún er samfélkingar, hún er í samfélkingunni. Svo við reiknum með því. Já, en haldið að þetta mál verði til þess að umræðan aðild að Evrópusambandinu komist á meira skrið? Já, ég held að þeim sem styðja það að ganga í Evrópusambandið, þeim hafi fækkað. Þeim hafi fækkað? Já, í þessu, fyrst að það er svona óbylgjan skell á nýðbann á okkur, sko. En ef að verndartóttarnir eru þannig að þeir eru sniðnir þannig að þeir skaðið ekki neitt. Já, það er bara sama. Hugurinn svo sami. Já, Evrópusambandinu. Nei, ég ímyndaði mér að fólki... Það var stemmingin á þriðjudaginn, sína klærnar og sitt rétta eðli. Já. Það var allt svona svona. Hefna fullu krafti og svona, sko. Það er allavega að koma upp smá umræða aftur ESB. Þetta er náttúrulega svolítið vegið í dvala undanfarin ár, en ég veit ekki, kannski er það út á ríkisstjórninni, það eru náttúrulega svona Evrópusinnaðir flokkar inn í ríkisstjórninni. Þau ætla að hafa þjóðaratkvæði á kjörtímabilinu. Einmitt. Þannig að það er svona spurning hvort það sé verið að kynda undir þeirri umræðu. Eða hvort það var í síðasta lagi 2027. Það er eftir svona... Það er ekki langt í það, sko. Nei, það er 26 sem eru bara eftir fáar vikur. Við erum búið eftir morgundaginn bara. Þetta líður svo rætt. En síðan held ég stór frétt að það var það var dómsmálaráðherra við búa til skýrslu og sem að sko hún kom ekkert alveg í eftirvindaginn, en fréttirnar af henni voru svona soldið óljósar. Það var viðtal við lögfræðing sem var formaðurinn og hann fór og taldi upp að Íslendingum hefði fjölgað svona mikið sem að held ég kom engum á óvart, að hefur verið ferðamanna sprengja og við vitum að hefur verið fluttinn innflytjendum hefur fjölgað hratt á Íslandi. Ég skoðaði það á sínum tíma, ég ekkert að vitna í það að hvort að ég geti séð eitthvað svona dæmi aðeins aukningu í öðru landi og ég fann það í Luxemburg á fyrstu árum þessar aldar að þá fjölgaði innflytjendur svona hratt í Luxemburg og ég fór svona að leita í hvort ég geti fundið eitthvað, kannski erfitt að finna svona luxemburgísku pressuna beint, hvort það væri þar svona sambærileg umræða á hér brotna innviði og ónýtt húsnæðiskerfi, en ég gæti ekki séð það. Mér fannst þess að Luxemburg mönnum hafi bara tekist að mæta fjölguninni með mæti. En þessi maður hans talaði bara svona almennt um fjölgunina og svo talaði hann Úkraínumenn hefði komið hingað. Og ég sá það daginn að manstu þegar hann aðstofamaður Sigmundar Davíðs hann var að birta fréttur um það að það hefði verið 80% aukning á hælisleitendum held ég í september og þá kom í ljós að það hefði ekkert verið svo aukning á árinu, 25% samdráttur. En ég skoðaði það núna því að komum tölur fyrir október og þá var það ennþá svolítið hátt
Og á öllu árinu að þá eru sem sagt 2/3 hlutar hælisleitenda eru frá Úkraínu. En í þessum 2 mánuðum eru 75% frá Úkraínu. Þannig að aukningin er öllu líkjendum bara ástandi í Úkraínu að það er svona meira vonleysi þar að hvert þetta fer og það er landflóttin er bara að aukast. Já, við nú léretaðum hérna að sko byrta svona þessar háutölu en ekki brúta hana niður. Nei, það gerir það ekki. Það finnst mér ekki gott. Og svo skipta hann yfir þessi formaður yfir í þegar að tala lausnina væri svo að vera með DNA-próf og einhvern veginn svona skilríki, þannig að maður fekk einhvern veginn á tilfinninguna að öll þessi gríðarlega aukning hefði verið fólk sem hefði svindlað sér hérna inn á fölskum skilríkjum eða eitthvað svoleiðis sem að sko í heldartölunni við hliðina á þessum gríðarlega innflutningi á vinnuafli út af ferðaþjónustunni og tilheyrandi. Og það er langt út fyrir EES, það er fólk sem má koma hingað að vill, en það hefur verið mikil aukning af fólki frá Rúmeníu og öðrum stöðum sem eru utan EES. Að sumu leyti, ég held að það sé ekki hægt að ræða það því að Pólverjum heldur áfram að fjölga hérna. En fyrir svona muni ekki eftir fyrir svona 2 árum, að þá fjölgaði mikið fólki frá Rúmeníu. Og þá var sagt að íslensku vinnumarkaði bara stæðist ekki í einhver samkeppni við pólskan. Þannig að það væri ekki sama svona aðdráttarafli fyrir Pólverja að koma hingað. Og þess vegna væri farið í lönd sem að standa eiginlega veikar eins og Rúmeníu og okkur. Þannig og það er annað sem að mér var undarlegt sem að maðurinn sagði. Hann sagði að rannsóknir sýndu það, könnun sem þeir hefur gert, að fólk sem kemur hingað til þess að vinna og er utan EES, að það er með 22% lægri laun heldur Íslendingar almennt. Ég held að þetta bara koma engum óvart sko. Þetta er fólk sem er ráðið hingað inn fyrst og fremst í láglaunastörf og mér finnst þetta eiginlega bara munurum ætti að vera meiri sko. Til að þess að ég fara að segja 22% lægra heldur Íslendingar almennt, finnst það? Og svo var Nei, sennilega ekki. Og svo var það annað sem hann sagði sem mest verið skrítið. Hann sagði að þetta fólk semst að vera að þiggja meiri aðstóð út úr kerfinu. Það er öfugt við það sem alla kannanir hafa sýnt. Þannig að ég held að hljóta vera að í þessari skýrslu sé blanda saman raunverulega stuðningi við hælisleitendur og svo það sem við átt að fá frá stuðningskerfum sko samfélagsins. Þetta er náttúrulega það sem einkennir oftast þessa umræðu og það er náttúrulega gríðarlega villandi framsetning á tölulegum gögnum. Sko. Það er alltaf ef að miðflokkurinn er að gera þetta á einhverjum fundi og síðan. En ef að dómsmálaráðuneytið er að gera þetta, það er sem hefur orðið svona... Það er bara stórmunur þar á. Og Ardís Anna Gunnarsdóttir sem var hérna með mjög góðu umfjöllunum útlendingamál hérna í vikunni og hvert fólk til að grafa upp það viðtal, getur fundið inn á YouTube. Hún mætti hérna á RÚV. Og hún er varaformaður félagstalsmanna umsækjenda alþjóðlega vernd og hún sagði að þessi skýrsla væri bara einhver pólitísk yfirlýsing. Já, einmitt. Já, þessi sem kom í dag. Já, hún var ekki með þessi dæmi sem ég var að taka. Dæmi sem ég er að taka bara er það sem ég var að hlusta á mannin og ég heyrði að þetta er bara eitthvað skrítið. Þetta er bara það sem maðurinn að segja, gengur ekki upp, passar ekki við raunveruleikann. Þannig hann er bara að reyna að mála einhverja mynd til þess að fara að setja upp einhverja reglur til þess að krefja allar DNA, það mun ekki breyta neinu. Þetta var mjög gott viðtal sem María Lilja tók hérna við hana Kristínu. Nei, hana Ardísi, minni. Hvernig fólk til þess að hlusta á það? Já, einmitt, þetta var eins og námskeið í flóttamannarétti, sagði einhver. En já, hún nefnt fór í gegnum bara svona hvað er mikla mótsagnir í þessu frumvarpi. Hvað einhvern veginn, það er bara þarna hlutir sem eru bara bannaðir samkvæmt alþjóðalögum og í trássi við ýmis ákvæði í öðrum samningum sem við erum hluti af. Þannig að já. Ég líka hugsa eiginlega stöðu Þorbjargar Sigríðar. Sem er mjög áköf í útlendingamálum. Hún er eiginlega svona Jón Gunnarsson viðreisnar. Ég er að velta fyrir mér hvaða stuðning hefur hún inn í flokknum því að ég held að það sé ekki allir í viðreist sem eru svona hennar línu í þessu. Nei, þetta hefur komið svolítið óvart finnst mér. Hún var daginn þarna ekki með námsmennina. Já, einmitt. Svo kemur bara fólk frá háskólanum og segir þetta er bara rugl. Já, einmitt. Bara rugl. Já. Þetta er mjög undarlegt sko. Láta líti út eins og sem vera að grafa undan Íslandi eða eitthvað fólk frá Fílipsíum sem er að koma í nám hérna. Já, mitt.
Herðu, mér fannst þessi fréttina á MBL þráhyggjuhegðun mannsins gagnvart konu hafi staðið yfir í 14 ár. Það var að dæma manni í fangilsi. Já. Hann held að ekki 6 mánuða dóm, þar af 4 mánuði skilorðsbundar. Þannig að hann situr inn í 2 mánuði. Hann er búin að ofsækja þessa konu í 14 ár. Já. Þetta er 3. dómurinn. Já, akkurat. Þetta er bara greinilega maður sem er ítrekkað bara, hann er einbeittan brotavilja bara að vera í sambandi við þessa konu sem hann hefur verið, sem hefur verið gert að hefur verið sett á nálgunarbann. Já. Og ég bara veit eiginlega ekki sko hvað, þú veist, þetta er náttúrulega bara að sýna hvað kerfið er máttlaust gagnvart svona málum. Já. Og honum er gert líka greið einhverja miskabætur upp á held í 350.000 og ég meina þetta er allt svo lágar upphæðir já, og líka, misþarf. já, ég líka veit að í svona málum sko það þarf yfirleitt manneskjan sem að á rétt á bótunum, hún þarf að gera kröfu sjálf og eitthvað svona sko, þannig að þetta er já, það er ekki ríki sem að borgar rukkar hann eins og ég held ekki, þetta var allavega þannig fyrir einhverjum, ég veit að baráttu fólk fyrir það er hryllingur að fá svona menni yfir sig í 14 ár já, það hlýtur að vera bara já, og miskabætur upp á 350 skall maður getur ímyndað sér hvað þessi kona og börnin hennar hafa þurft að gangi í gegnum sko. Lögfræðingur tekur þetta á einu degi sko. já, einmitt þannig að þetta er bara aftur sýnir upp á hvað kerfið okkar er vanmáttugt í svona málum sko. Við held okkur í dómstólunum, það eru mæðgurnar á Súlunis hvað heitir þetta, Altanes? Arnanesi, fyrir ekki Arnanesi? Já, ég held að gatan heiti Súlunis, það setur í máli en það er þetta ég veldi fyrir mig sá þessa mynd hefur við byrst mynd af húsinu áður? Þeirra? Ég man það bara í Nei, ég er bara að vera alltaf fyrir mér Já, þetta er greinlega stórt og mikið hús. Heyrðu, já. En þetta er lokaréttarhald. Lokaréttarhald og fjölmiðlar vita þá bara ekki neitt og gang málsins eða sko í dómsalnum og mér svolítið sko þær fóru báðar fram á lokaréttarhald. Já. Bæði sakborningurinn og mamman. Já. Og við því yfir orðið og þannig að það er bara blaðamenn þetta bara á göngunum og ekki tala við á. Fyrir einhverjum vikum síðan að þá vorum við með frétt af þessu máli og það var, hefði eitthvað fjölmiðl skrifað um það að móðurinn hafi farið að heimsótt dótturina upp á Hólmsheiði. Og ég veit ekki af hverju var svo frétt frá þessu, hvort það þótti skrítið eða eitthvað, en svona lífið er náttúrulega þannig að móðurinn er náttúrulega í mjög sérskiltið stöðu, þetta er dótturinnar sem hefur framið voðaverk og er í miklum sálaráska og hún þarf náttúrulega að vera móðir, það er með svona stundum eins og stemmingi sér svo að ætla að hún er bara að hefna sín. Nei. En svo hún er líka ákjær fyrir tilraun til að bana móður sinni. Henni líka, já, þú mátt það líka, þú mátt fyrirgefa þeir sem að ræðst á þig. Það er líka örugglega margt í þessu máli sem við sjáum ekki og gerum þetta er harmleikur sem að bara það er það. En svona því að ég var nú svolítið í dómsmálum minn dag fyrir að svona sérstætt hvað þetta skulle vera lokaréttarhald Það er bara það eru örugglega einhverja góðar ástæður fyrir því. Það vil ekki vera að lesa alls konar einkamál fram og tilbaka í blóðunum, það er bara vil ég það ekki. Það setur auka álag á alla hlutaðandi sko. Alveg eflaust. Er það aftur í ef við ekki bara vera í dómstólunum 6 ára dómur höfuðpurs staðfestur en aðri mildaður 16 ár samtals. Það var mesta mildinu var 2 ár. Það var bara svo margir sem voru dæmdir hana. Þetta var bara 16 ár saman. Þetta var heilt bara fótboltalið sem var dæmt. Þekkir þetta mál eitthvað? Nei, þetta er ekkert þetta var hvað hétt þetta? Þetta var svona grúpa sem var saman að Sólheimajökull, kalluðu sig? Já, Sólheimajökull, já. Og þau voru í fíkniefnainnflutningi og það var eitthvað efnin tekið að þeim en þau voru mjög mörg. Já.
Ok, við skulum bara halda áhrifin dómstólunum. Já. Það er hérna Baldvin nokkur sem er núna orðið forstjóri Samherja og stendur svolítið fyrir svona auglýsingaherferð að því Samherja er verið að selja neytendavörur. Sem er hérna besti bitinn held ég heiti sem er hryggjarstykkið úr þorski og hann svolítið, hvað heitir þetta svona frontar það svolítið. Já, hann er með í auglýsingunum þessa. Já, þarna er nú frétt hins vegar að hann hafi ákveðið að mæta ekki í skýrslutöku en á Íslandi út af Namibíumálinu. Namibíumálið er núna, hvaða dagur er í dag? 50 dagurinn, 20. Það er nóvember eða ekki? Já, 20. Þannig að það er allavega 6 ára í nóvember sko. Ég man ekki alveg hvaða dag það byrtist. En það er 6 ár síðan þetta mál og nú er hérna sem við sáum þáttinn. Já, nú er rannsókn lokið. Og býður eftir ákvörðunum ákæru eða er alltaf ákæra okkur. Já. Finnst þú þetta ekki langur tími? Þetta er rosa langur tími sko. Þetta er langur tími. 6 ár? Þetta var handlað í Namibíu bara eittur og bingo. Það er ekki allt saman. Þeir eru ennþá að þessu. Það er ekki búið að dæma alla, þeir eru bara búið að dæma. Sum er búið að dæma og löngu búið að ákæra og réttarhöldin eru búin að fara fram að einhverju leyti. Hérna er þetta ennþá bara eitthvað að byrjuna reitt. En þetta tengist kannski svolítið þarna sem vorum að tala um mæðgunar að hann ákvað að mæta ekki í skýrslatöku þar sem að faðir hans var með réttarstöðu grunarsmanns og þá hefur heimild að þú er ekkert að neyða þig til þess að bera vitni gegn kvöðinu. Það er ástæðan. Okay. Þannig að það er bara, hann hefur þetta val. Já, finnst þetta ekki eðlilegt að sé? Jú, mjög. Það er að snúa upp á hendina á manni og láta vitna gegn ættingu sinum. Með það er bara eðlilegt. Herðu, við sögum frá því í gæra að þeir hafa fengið skell sósíaldemókratar í Danmörku í sveitarstjórnarkosningum. Við höfum nú eiginlega spáði, ég geti sagt það, tóldi svo. Ég er búin að vera að fjalla svolítið það hvernig við fjarað undan sósíaldemókrataflokknum og vilja halda því fram að það hefði verið eiginlega stefnubreyting sem að Mette tók, annars er í útlendingamálum að taka upp stefnu danska þjóðarflokksins og fleiri sem að kannski hafi unnið henni svona stundlegan frið ekkur leiti, hún var aldrei unnið neitt sérstakann kosningasögur, en síðan mynda á ríkisstjórn, hún hafði möguleika á að minnsta vinstristjórn en myndaði ríkisstjórn þvert yfir og þetta hefur hægt og bítandi grafið undir. Ríkisstjórnin nýtur mjög lítils fylgis, samanlagt fylgisflokkan eru 33% að þeir töpuðu allir í kosningunum. Það var reyndar að hafa ekki búið fram, þannig að er auðvitað að segja það. Þetta var frétt sett frá Berlingske og sem hún er labbinn á fund hjá jafnaðarmönnum og er spurt allar að segja af þér, rópaði henni og andrúmsloftið hafi verið mjög þungt á fundunum. En síðan eru þeir fyrir utan þarna, því miður er ekki með nýja fréttir þessu fundi, að þeir í Berlingske voru þarna fyrir utan og svo heyrðu þeir lóatak skyndilegt eftir 1,5 tíma. Þannig að hún hefur verið í 1,5 tíma að tala og biðja sig vægðar eða eitthvað. En ég held að hennar tími sé eiginlega liðinn og maður sér það bara í dönsku pressunni, hvernig talað hana. Ég er frá pólitík, það sem að hafa verið að líkinni við Trump. Að hún noti sömu svona óttastefnu og Trump. Þetta er svona, þeir eru svolítið góðir í sér dannin, þeir eru oft skemmtilegar svona stjórnmálaskýringarnar sem við erum með. Og þetta er byggt á kenningum ítalsk stjórnmálafræðing sem skiptir svona stjórnmálamönnum í þeir sem eru svona lögfræðingar og þeir sem eru rándir og flokkar náttúrulega Trump sem rándir og segir að Mette sé með sama hætti og hún hafi verið teygt bæði flokkin og raunverulega þjóðina á stað sem að kannski þjóðin vildi ekki fara og það sem er eitt af því sem er verið að gagnrýna þarna er að hún hafi viljað skipt út svona hugmyndum svona réttlæti í samfélaginu að samfélagi verið svo sanngjarnt fyrir það að það ætti að vera danskt og sett eða svona þjóðurnisleg sjónamið á það hvort að við varum gott samfélag eða ekki, það verið það hvort við varum danst eða ekki og fórnar þið þekkið það í Danmörku, þar er gilda önnur lög innflytjendur, það er heimild til þess að taka fólki skartgripi og alls konar dót og það er heimild til þess að fara með fólk svona svolítið eins og skepnur og þarna er verið að tala um að það er eitthvað bara við aðferðina sem að hún hefur notað sem hafi valdið þessu og ég held að ég eftir að verða svona eitthvað uppgjör í Danmörku
á svona næstu dögum og vikum, hvort sem að verður inn í flokknum eða ekki. Ég veit ekki hvernig flokkurinn alltaf snúa sér út úr þessu. Herðu, en við skulum koma heim í það sem að kalla slórið þegar við vorum í blaðamennsku í gamla daga. Já, við skulum skella okkur í slórið. Það er hérna í rauninni svolítið alvarlegt mála til dæmis loðnaflinn. Hann hefur dregist mjög mikið saman á 30 árum. Þá var hann að meðaltali 85 til 15. Þá var hann að meðaltali 765.000 tonn. En aðeins 190.000 tonn frá 2016 til 2025. Sem er náttúrulega alveg ótrúlega breyting. Og það er ekki náttúrulega stórt sko í tonnutali þegar er hérna talað þorskinn. En þar er samt bara ekkert gott ástand heldur. Það hefur minkað svona líka. Ég maður ekki betur en að planið hafi verið að geyma fiskinn í sjónum og þannig að yrði svona jöfn veiði á Íslandi 500.000 tonna þorski. En við erum með rétt yfir 200. Það er sama það sko. Þorskaflinn hefur lækkað úr 270.000 tonnum niður í 220.000 tonna á undanförnum árum þrátt fyrir að aðalsamri aflareglu sé fyllt. Já, það er yfirleitt í gamla daga. Þá var ráðherrann alltaf að svindla aðeins, fór svona aðeins yfir, en það er eiginlega ekki lengur. Nú fara ráðherrann alltaf bara eftir þessu. En það breytir engu að það bara minkar alltaf aflinn. Þetta er alvarlegt mál. En þetta er aldrei almennilega rætt, sko. Nei, og við veitum ekki heldur, sko, út af hverju þetta er, sko. Akkur veiðist ekki meira. Við vorum sama þegar við hittum. Jón Kristjánsson, fiskifræðingur, stundu komið hingað og útskipti sína skoðun. Já, bara þessi barist bitann. Já, en það rennir líka stóðum undir það sem að útgerðarmaðurinn og Hellisandi sá okkur. Að eðlilega hausinn á þorskinum 13% af stærðinni. Það var að tala síðan vetur, hann hefði verið svo hóraður. Já, og svo hóraður fiskurinn, sko. Þannig að hausinn var orðinn 17% eitthvað. Þannig að það, og þetta væri bara... Og þetta var helviti mjór til þess að það sjáist bara munur á því hausinn á þessi stærri. Já, og það var náttúrulega svo lítið kjöt á flökunum. Þeir eru bara, þorskurinn fari ekki nú að éta, sko. Og þá segir Jón Kristjánsson, þá er það grísja. Þá er veiða meira. En þá segir Hafrannsóknastofnun þá eru að veiða minna. Þannig að það er... En kannski erum við bara klárið allt saman. Við kláruðum náttúrulega hörpudiskin í Breiðafirðinum og humarinn í Höfn í Hornafirði og rækjuna í Húnaflóa og Dýrafirði og við höfum klárað allt saman. En við erum búin að vera að berja lengi á þorskinu reyndar. En það er stór séða á. Herðu, Epstein-skjölin, Trump skrifaði undir Epstein-skjölin á og einhverjum sem umræður myndi ekki gera það. En það er hins vegar alltaf verið að fjalla um að það er svo ýmsar svona möguleikar á því að það gerist ekki. Að verði hluti af skjölunum verði þess að haldið eftir vegna þess að þau tengjast málum sem að Trump hefur sjálfur startað. Það er lítil fyrirsögn Larry Summers sem við sögðum frá í gæra. Hann hefði sagt af sér út af vesturskjölunum en hann ætlaði að halda áfram að kenna. Þannig kemur í ljós að þeir vil ekki hann kenni áfram, þannig að hann þarf að fara heim. Hérna er frétt frá Charlotte þar sem að sveitin hafði verið að hreinsa upp. Það voru mikla fréttir af þessu meðal annars í íslenskum fjölmiðlum þar sem að voru að taka fólk bara út á götu og setja taka í bíla og fjarlægja meðal annars bara bandaríska ríkisborgara og mikill ótti í bænum en það er nú frétt á því að þeir séu farnir. Það var hérna mjög áhugavert í Trump-tímanum í gær, þá vorum við að tala með Margrét Valdimarsdóttir. Hún sagði það að þetta væri bara leikrit, því að þetta náttúrulega skipti engu máli hvort þau færi til Charlotte og tækju þar ykkur 100 manns og það breytir engu með öllu fjöldunum. Heldur þetta bara þannig að Trump er að gera þetta fyrir kjósendur, sem síðan éta kart á útlendingamálum og setur bara eitthvað svona svið, en svo er kannski ekkert verið að breyta kerfinu að neinu ráðu öðruvísi. Og sömuleyti að ég hef svolítið verið að halda sig fram að þessi harða útlendingastefna að það er alveg sama hvað heldur áfram að hún mun aldrei skila neinum árangri því að hún mun ekki bæta heilbrigðisþjónustuna eða skólakerfið eða fjölga húsnæði eða neitt. Þannig að sá sem að fer fyrir þessa stefnu hann er alltaf bara að lofa harðari og harðari og harðari og harðari aðgerðum og það er það sem ég held að Mette sé að lenda í vandræðum. Er það Vísir var að fréttir af því hvað Trump var að skrifa á... Þú vildir ekki trúa þessu?
Nei, hann bara skrifið eitthvað á hvað heitir þetta, Truth Social. Hann forseti Bandaríkjanna og skrifar hann að þetta hengja demókrata. Já, það eru þeir sem hafa verið að tala fyrir því að vera að benda á það að ef þú ert í hernum, að þá máttu ekki framkvæma skipun ef að skipunin er ólögleg. Því að ber ekki að hlýða, þetta eiginlega lærdómurinn að Nürnberg-réttarhöldunum. Og það hafa nokkrir demókratar bent á það að ef að þeir eru skipað að fara og sprengja í loft upp einhvern bát á Karibahafinu, eins og þeir hafa verið að gera, þeir eru myrt bara yfir 100 manns og þetta bara morð utan dóms og laga. Og hæla sér að því. Og demókratarnir hafa verið að segja að þið ber ekkert að gera þetta, þú ert bara að segja nei. Og þá segir hann að það sé landráð og refsing yfir landráðu er henging. Það var skrítið í verðinu maður. Það kemur svona ekki þetta óvart úr hans munni, sko. Það er alls konar vitleysa. Forsetinn segir þetta bara. Pólitískir andstæðingar Já, hann hefur kallað fólk verra en þetta, sko. Nei, alltaf hengja það. Já. Fréttur úr Morgunblaðinu sem kannski ekki heitast þar dagsins, þetta er gömurfrétt, Guðmundur Magnússon. Hann var að þvælast eitthvað í skjalasafni Alþingis og fann að þetta dót. Og þetta er þess að tæki sem voru notaðir á Kleppsspítala, sem fólk með geðrænar raskanir eins og heitir í dag var óla niður og sett. Þannig frækt að því að Helgi Tómasson sem kemur svona þeirri kynslóð geðlækna, það sem nýju geðlyfin eru að koma, sem eru svona í kringum 1960. Hann hreinsaði sig í burtu, hendi í spennitreyjum og eitthvað fleira. En ég vann nú að Kleppi og þá voru við stundum 4 drengir haldandi niður í sjúklingum. Ég sagði stundum að ég inni sem spennitreyja. Þannig að þú varst þarna. Já. Þetta var ekki svona þá? Nei, en það var samt svona skrítið að vinna. Þetta er svona raunveruleikinn og þetta er ekki svo langt síðan. Þetta er 70 ár. Heyrðu, það var Washington Post var með skemmtilega frétt sem að tala að því að þeir tengir svolítið Trump að því hann að tala svona glæpaöldu og eitthvað fleira og sömuleiðis stundu vísar hann í tölur sem eitthvað til í að það jókst þess að morðsalda í Bandaríkjunum. En þarna verið að sýna fram að hún að draga saman og það dregið saman í hvaða borgum það dragast mest saman í Baltimore og Philadelphia og Chicago og fleiri borgir sem að Trump að nefna. Og þeir setja þetta inn COVID og það næsta graf sem að sýnir það betur þess að búið að taka borgirnar allar saman og þá sjáum við hvað gerist í COVID. Finnst ykkur þetta ekki magnað? Að það eiginlega tvöfaldast morðtíðnin í COVID þegar fólk er lokað af. Ég segi ekki tvöfaldast það því að botnin er hérna fyrir neðan það er svona 50% aukning þegar fólk er lokað inni þarf að vera með sínu nánustu. Að þá aukst morðtíðnin. Já, það var nú alltaf að tala líka að heimilisofbeldi hafi aukist mikið. Þetta er klárlega sambærileg mynd sem kemur út úr því. Akkurat. Herðu, við höfum ekki mikið fjallað loftslagsráðstefnuna í Brasilíu, enda eru þar ekki til dæmis Bandaríkjamenn og fleiri. Þannig að kannski ekki vonum að þar verði ákveðið eitthvað sem að mun hafa miklar afleiðingar en ég ætla að vera með frétt frá Vatikan fréttaveitu sem er að Pávinn að hann var með ávarp til allra biskupa og fleiri og hann mætti á staðinn og var með ávarp til þeirra og kvartaði meðal annars yfir því að vantaði bara forystu í heiminum og var náttúrulega augljóslega að tala Trump og fleiri sem ekki á staðnum að þetta væri það sem við ættum að vera umvölulega að vera að berjast fyrir það, ættum að vera að vernda sköpunarverkið en ekki að rífast okkar á milli herfangið sem er. En þú varst með aðra frétt frá Svömmaráðstefnu? Já, einmitt. Mér finnst það svona hálfgert þetta er svona grátbroslegt. Það kviknaði eldur sem sagt á loftslagsráðstefnunni.
Þetta bara inn í alrýminu þarna sko. En þetta vist stöðvaði viðræðurnar hjá tíma. Já, ráðherrar voru í viðræðum lokasamning ráðstefnunar þegar eldurinn kviknaði. Þannig að þetta setti þær í pásu sko. En það kann að vera að koma eitthvað út úr þessu ráðstefnu. Til dæmis Lula, forseti Brasilíu, leggur mikið upp úr því að fá einhverja samþykkt sem er þá kennd við Brasilíu. Þannig að það eru margir úr suðurinn og fleira sem eru þarna fullir alvöru þó að því miður að Trump og þar með stór hluti Vesturlanda, þú sér ekkert mikið þetta fjallaði í bresku pressunu til dæmis. Nei, og eiginlega ekkert sko. Maður þarf eiginlega elda svona jaðarmiðla sko til að fá einhverja fréttir sko. Það er svo bara Vesturland fylgja bara Trump í því að þetta sé bara svindl allt saman. Hefum aðeins verið að fylgjast með Democracy Now! Sem eru bara á staðnum sko að flytja fréttir og það eru náttúrulega svona aktivistar sem eru þarna, eru náttúrulega bara brjálaðir sko því að það eru, þetta hefur náttúrulega aukið flóttamannastrauminn og allt það og leið eru ríki að loka landamærun, þannig að það er ansi margt þarna sem að er til umræðu sem að já, þannig að þessi eldur er eiginlega bara svona svolítið eins og einhver svona myndrætt kannski svolítið Já, ég veit ekki hvað við erum að segja. Það er algjör að sinni verið þarna sem maður vildi ekki. Nei, hún er reyndar bara að það er áallega að þetta hafi kveiknað út frá einhverjum rafmagnsvírum, sko. En það er ekki vitað enn. Það var skúlir af því. Kjaradeilu flugvélarstjóra hefur verið vísað til gerðardóms, þannig það verður þá ekki verkfall. Það kemur ykkur dómur bara út úr því. Þá er málsaðlega sætta sig á það. En hann spáði líka þess ágætni maður að óbreyttu þá verið fjölda uppsagnir. Já, ef að gerðardómur verður þeim ekki að skapi. Ég ætla að taka þetta kynningu Morgunblaðinu með svona áhugaverð. Greiðari leiðar nýr íbúð. Þetta eru einhverjir kallar, öxar, heita þeir byggingafélagið. Það selst ekki íbúðir, þannig að nú ætla þeir að lána 20%. Við vorum að fjalla það í gær að íbúðir væri líka 15% of dýrar og vorum að segja að fólk ættum að passa sig á þessu, að vera ekki að kaupa það og ekki láta narra sig í því að taka bara meira lán til þess að koma og kaupa íbúð sem eru alltaf dýr. Og þetta er 15% byggðust á því að íbúðu væri 15% dýrari heldur en meðaltali sem að væri svona bíl á milli kaupgetu og íbúðuvers. Það er byggingaverktakar, þetta er ekki fyrstu öður. Nei, og ég er með aðra, ég tók aðra auglýsingur úr Morgunblaðinu, þetta er kauplíkill, það sem að þú átt bara að koma með 10% eigið fé. Og þeir eru til að lána allt annað. Svona eru aðferðina þegar það var að reyna að koma ykkur yfir á almenning. Þetta er bara eins og til dæmis í kauphöllinni þegar verða hlutabréfum komum við alveg upp í rjáfur og menn þurfa að losna út. Þá kemur alltaf tillaga að hafa skattaafslátt fyrir almenning til þess að kaupa hlutabréf, til þess að koma hlutabréfunum inn á almenning þannig að braskararnir getur hlaupið í burtu. Og ég sé ekki betur en að það sé í gangi eitthvað svona. En þannig er verið að hækka lánið upp í 25%. Það var bara 20% frá því sem vorum að tala í gær. Já, en það getur keypt raunverulega með 90% lán. Já. En það er, þú fær bara 65% húsnæðislán og þetta er líklega með þá sem er ekki fyrstu kaupendur og svo ætlar hinn að lána bara millibilið og þetta mögulega gæti orðið til eitthvað sem heitir svona subprime lánagreppa svipað var í Bandaríkjum 2008. Það sem hefur verið að narra fólk til þess að kaupa allt og dýrt húsnæði út af það að bara fá meira lán. Og það endaði nú vel. Það endaði ekki vel. Nei, það hafði áhrif í það. Skoðanakönnun, Maskína spurði hvort það hafi verið rétt hjá Sigríði Björk að segja af sér. Stundum við gaman að segja frá skoðanakönnunum að yfirleitt er niðurstaðan bara svo að sumir sögðu þetta og aðrir sögðu hitt. En núna er það könnuðan sem allir sögðu það sama. Það liggur við að við viljum að fá mynda þessu 2% sem að... Það mér finnst þetta eitt leiðilegt í þessu vegna þess að greint eftir aldri og kynjum og náttúrulega engin munur þar á. Líka eftir flokkum og ég er með að grafa því. Því að ég var búinn að reikna það út að því að kemur fram fjöldi þeirra sem að greiddu frá viðkomandi flokki og þannig að þú getur reiknað hlutfall. Ég ætlaði nefnilega að skúpa að miðflokkurinn væri stærri en sjálfstæðisflokkurinn og þess vegna bölvaði ég þegar Stöð 2 kom með maskínukönnunina og það eyðilagði fyrir mér að ég ætlaði að benda ykkur á það að samkvæmt þessu er miðflokkurinn með 17,5. En síðan er þetta náttúrulega, maður má þetta ekki.
af því að þetta náttúrulega bara þeir sem svara þessari spurningu svona, þannig að þetta ekki mjög vísindaleg könnun. En stundum getur þú séð svona, eitthvað svona eins og þú sér þarna, það eru 118 af þessum sem að segist alltaf kjósa Sjálfstæðisflokkinn, en 122 Miðflokkinn og öllu líkindum er það. Þú sér það líka að Sósíalistaflokkurinn er helmingi minni en VG og Píratar, þannig að þú sérði ýmislegt í þessu. Er ekki kannski til þess að hafa svona eins og ég með þarna aukastaf, ég meðlega ekki með því. En þeir eyðilögu, ég ætla að skúpa. Þetta er reikningsleikur. Hlutföllin eru nokkuð nákvæm, en Já, herðu, það er stórfrétt kom skýrsla í Bretlandi COVID-tíman og þessi gaur er ekki að koma vel út úr því. Það sem að hann þykist að dreigi lappirnar mjög framan af og því þurft að grípa til miklu harðari svona algjörar lokunar eins og var mikið í Bretlandi og þarna er bara verið að, eins og sjáu því í fyrirsögninni, það er verið að óafsakanlegar tafir í aðgerðum hafi leitt til 23.000 dauðsfall. Pældi í því. Ég held að þessi maður á eftir að hafa sko ótrúlega slæma endur í sögunni. Herðu, að því við erum í Bretlandi, þá er Karl Bretaprins, hann bauð höllu okkar til einkafundar. Þannig eru þau. Sæt saman. Já. Ég verð að viðurkenna að ég er alltaf svolítið, mér finnst Karl skemmtilegur. Já, ég líka. Það sem hann byrjaði að skrifa, hann er þess fyrsti maður á Vesturlöndum. Núna er allir að tala hvað eru nútíma hús eru ljót. Og hann á setninguna að arkitektar hafa gert verra fyrir London heldur en loftárásir Hitlers. Þannig að hann var fyrstur á því að benda, við bara þolum ekki allan hennar ljótleika sem nútíma arkitektúr er, sem ég held að sé viðhorf sem nýtur mikilvæg vinsæld í dag, en ekki þegar hann sagði þetta. Þá var að hýja á hann. Hann var fyrstur sem var að tala svona ræktun, lífræna ræktun, og hann á bú sem hefur verið að búa til mat. Ég held að hann borðið það bara sjálfur. Og þetta er bara það sem hann er að halda fram 1970 og góðlera. Þannig að þótt að sé stór skrítin og svona, þá er eitthvað. Já, hann er svolítið sérstakur, sko. Já. Ég held að það sé flott rýta djóp, sko. Já, hann er náttúrulega ekki vinsælda því að hann kom illa fram við Díönu, prinsessu. Já, Sjóðin elskaði Díönu. Og var illa við alla sem voru vondi við Díönu. Og ég held að Díana var vinsælli heldur en öll konungsfjölskyldan. Það voru margir bara í Bretlandi sem vildu helst að það verið hleypt yfir Karl. Og sonur hans Vilhjálmur taki strax við. Þannig að ég held að hann sé svona aðeins að svona... En hann fer aldrei yfir götur eða neitt, hann er alltaf. En það eru 50 ár síðan að Franco dó, ég veit ekki hvort að þið hafið grátið það. Nei, ekki fyrir en þú segir þetta. Þetta er könnun sem El País gerir í tilefnandi einum og spyr fólk hvort þú myndir vilja búa við svona lýðræðisríki eða einræði eða svona valdstjórnarkerfi. Og það eru 17% sem að velja einræðið og þið sjáu að þetta er skiptið til aldri, að yngra fólkið. Það eru bara 65% af yngra fólkinu sem trúa lýðræðinu og 24% til í einræði. Og þetta er náttúrulega mikið sjokk fyrir Spánverjar sem að margir eru fegnir að hafa losnað. Þetta er flokkur sem er svona miðflokkurinn þeirra á Spáni sem heitir Vox. Þar er meiri hlutin vill einræði. Já, þetta er svolítið sjokkarandi niðurstöður, sko. Það eru sumir hérna sem myndi vilja Sigmund Davíð. Sem er einræðisherra? Já, alveg sem það. Og Snorri Vara. Já, sem erðaprins. Hérna er frétt úr Morgunblaðinu í morgun að það eru fólk á Selfossi vill ekki fá vöruflutning á vikri í gegnum Selfoss. Man gæti haldið þetta væri það sem átt að flytja þarna Mýrdalssand eins og hann lagði sig og var ekki einn bíl á 2 mínútna fresti. Þetta er ekki það. Þetta eru held ég séu bara 14 bílar og sólarhring. Og mér finnst þetta að segja svolítið það að vegakerfi okkar er algjörlega sprungið. Það segjum að ef að svo væri ekki, ef að vegakerfi okkar væri ekki svona gegn sprungið, að þá myndi ekki gera athugasemdi við 14 bílar sólarhring, held ég. Ég held að bara sé orðið þannig að það bara, við þolum bara ekki neitt meira, sko. Sem að mér finnst það að vera merkjum það. 90 mínútur á milli bíla. Já. Það er nú...
Önnur frétt úr Morgunblaðinu, Morgunblaðstöðu skrítið, þetta bara meiri háttar áfall. Og hvað það? Það að Kraftburger Kitchen á Nýbýlavegi var að loka. Já. Já, fyrir hvernig var þetta meiri háttar áfall? Þetta bara fyrir veitingabransan og segir að þetta sé bara dæmi það sem að koma. Þetta framkvæmdastjóri Sveit sem segir þetta. Og það Einar Bárðarson. Það hefur verið mikið verið að loka undanfarið. Og öllu líkjum, ég held að það sé merkið þess að sko túristafbólan er ekki að vaksa og þannig að það eru bara of margir veitingastæðir í gangi og margir að selja hamborgara en þeir vilja það ekki að verið þá bara fækka þeim sem að selja hamborgara og þeir gengur betur sem eftir eru heldur þetta að þeir vilja bara fá lægri laun. Já, að fólkið starfsfólkið eigi að bera þetta brúa tapið. Já, þannig að allir sem að vilja selja hamborgara eiga að geta gert það. Svona bara klára þetta, Wall Street Journal er með fréttum að það ekki góðar atvinnuhorfur í Bandaríkjunum, það urðu reynda til störf, 190.000 störf, en það þykir ekki gott, þykir gott eða það eru svona 200-250.000 störf sem að verði til, en atvinnuleysið kom upp í 4,4% í Bandaríkjunum, þannig að menn hafa verið svolítið að bíða eftir því hvort að svona efnahagsástandið yrði til þess að grafa undan Trump og það margt sem að bendi til þess. Ég sá aðra frétt í Wall Street Journal sem að minnst merkilega að það svona löng grein það að börn sem eru á ADHD-lyfjum að þau eru líklegri til að nota önnur lyf og þeir eru að fjalla ákveðin hlut sem að ég sakna svolítið sem fjallað að því að það eru aldrei gerðar tilraunir á börnum þannig að þú veist eiginlega ekki hvað árið það hefur að börn séu á einni tegund eða mörgum tegundum í geðlyfjum langan tíma. Við erum svolítið að keyra í myrkri og þetta börnum var ekki gefið geðlyf bara fyrir nokkrum 20 árum. Wall Street Journal er að fjalla þetta. Við skulum láta þetta vera endan af fréttunum, Laufey Líndal og Sigurður Magnús, kæra þakkir og Pétur Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur mest sem að hafa verið að hlusta. Ef þú ert að horfa á YouTube eða á Facebook þá þarftu að finna annað streymi fyrir rauðaborði sem er framundan, spennandi þáttur. En ef þú ert að horfa í sjónvarpinu eða hlusta í útvarpinu þá þetta engar áhyggjur af að rauðaborðið er í rétta endan við hornið. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands.